Aprang si Ganhipur area long media claim bang phu tumpan media claim abutung tumpan si churu paprang lo nili am kadawai phans tame lasi pinia bangke pini jai mek Ganhipur English ME School abang so pini ladak ingpu pon lo mante opening pon lo lapen abang so school abang 2021 se establish pon lo lapen so establish that pen school bang running lo pen so mars tum stame dolo lapen abang so school lo staff tame akan shot dolo lasi hal so staff tame fulfill lo non bangke dolab lo lapen enrollment tame every year tame lason enrollment tame nak batlo athe labang so school kavi ME school kavi jok na Ganhipur area bang akisung thepik Ladak pen 10 kilometers damnangji lapus tame Devian school an bag damnangji lapen lapus tame ha HDP Mirjeng school lapen lapus tame ha Kuligong ME school an bag damnangji lasela bangso school ke doke middle point mate center lo angbong sido iklo lasela bangso school ang do det pen bangke la Ganhipur area pen danglok adut tebok tray arong ana bangke akijoy dolo pen dag arat tumbang akijoy dolo lapen labang so school nangki pi lake litum kaching hon nai Borjan MSc akhai Surjo sir Karbing Lautan Mas Council difu alang lisi labang so school bang nang pi pon lo lapen alang li phan churu par piglo nili labang so elmusi churu par piglo nilitum stabahin penselan phan churu lo lapen labang so school nang pe choklin ki cheng pen ki juran tame alang li nang sirap dun pemi lapen labang so school ki kim kirang Ganhipur area arong rat doan lapen la Ganhipur along KSA klembang putum sitame labang so school long sitame sirap dulo lapen rong rat tum sitame ko mane check ko mane thengpi mane lasonang sirap dulo lapen nili special kachuru kang tung labang ke akhai sir Delibe Bukajan Municipal Board chairman lapenan pars tame lang education board chairman langli penang anang chipaduk dun lo labang so school phan ting ke dor plup aphan nang pidun lo lapenan pars tame langli kis ke dor de ke face on as tame nang pi pajir pon lo lapen nang tum tim kar biang long labang so putha ka bang ke nil tum tame chisik chidang ta duge dulo lam theke pali dami phan lapen memorandum stame ki pidin phanil tum chisik chidang ta duge dulo lapen labang so school long non bang ke school lang pidiat pustame non bang ke hem ta avelang hem ta kenang shot thenai lo lapen desk bench tame kenang shot dolang lapen labang so school phan kenang shot penang andolang somaratum boys pen girls toilet ta avelang lapen staff tum stame toilet pason ta avelang lapen kenang son ulang kavi son sigi ongla asila bang lang pen chenglok lang school hem lapen somartum toilet lason si penangan kisung bulak nilitum nasila bang so aputhak nilitum Ganhipur English ME School staff ahin pen junuri gang tung mante tim Karbing long akhai sir Dr. Tuliram Rong Hang pas tamil tum labang pen junuri gang tung abang ke labang so school aphan tame nanglang pontha lapen ke dorde ke professional tame ni pi paji pontha pusi juning rilo labang so school labang ke non pinning ana bang ke labang so school labang ke ME School lasi ME School labang ke class 6 pen class 6 7 8 class 6 pen 8 an dulo lasi class 6 pen 8 an class 6 7 8 la class ke thom pen pinning an bang ke enrollment bang ke 40 plus student adu iglo ke chenga ko bang ke establish ani kana bang ke kadok pensi enrollment ke bang kris sivet 11 vet sitame pinning an bang ke 40 plus student dulu lapen ke bangji lang ani bang ke mane 100 bakle rok tai ke bangji ani kan bang ke bang so school son recognize council bang so school bang ke recognize council ben recognize mante permission nang ke pi bang ke lalo permission nang ke pi bang ke 2000 establish ani kan masi permission nang pi dalo sitame recognize abang ke 2023 sinang pi pon lo